Munira kaya long kisung nai pulote keso henlo. Keso penajok nangli jong hele bor isitami jingthurpon un e. Jong si nangli hem ihum angbong keso abang dokok pulote kai kia mata nangli kamatha judamatsi un e. Lason si lakhaing ko rapli diopani MSC constituency ka parlo japra langso hensekarong amikar Ramesh Singnar lapen kare hanse piatum asupo dakwam Ramesh Singnar men pressure stroke akiso ahir kang tang rakajok nonamat si chilangbong. Ramesh Singnar alangli inut radasai klembangpu rada kidu kisunga hutsidami kachirap kachitudun abangpulo. Kidamtang wo signify krener kep ani kang sampor phai ki thoma por malo men pressure stroke de rajok alangli phan tong sikot pen Bokajan Arogya Hospital along an sekilangapan onlo. Bonda Bokajan Arogya Hospital along ki un e pupen Dimapur Fate Hospital along an si Japontulo. Pressure stroke aphu tarlok along avi kero clock pen a job. Operation nang popusi Dr. Satum pen pachini ponlo. Non-amad operation asai ke claim jia phan lak isira suri kep atangka nang jipusi Dr. Satum pen than pachini pon. Bonta Keso det Ramesh Singnar ahem tu natum sidami chongda chotelo chot pensi mena kaike ki chua phan sidami churi bom ajo lak isira suri ke batangka ki men ki konatsi ke long po mapusi manghu prongason si mandelo la sikar biang lo Autonomous Council CM Dr. Tuliram rong hangpen kedang lok Diopani constituency MAC Sorbontelenga VDC chairperson Alisteron Piatuma Phan Keso det Ramesh Singnar ahem tu natumpen operation asai ki claim jia phan nangrap dun vek thapusi chuning ripon. Rapen jongsi komadni ningkeme pen tangka kerap dun jia bangpu abang phi do lote Google Pay number last train along ke paklang pon 9366387543 along tangka pidon pen nangrap dun ikthapusi kachuning ri padukpon. Sangti hidi ben prosenterang karbing long life.